À Sainte-Beuve, Paris, fin 1844 ou début 1845. Monsieur, Stendhal a dit quelque part ceci ou à peu près. J'écris pour une dizaine d'âmes que je ne verrai peut-être jamais, mais que j'adore sans les avoir vues. Ces paroles, monsieur, ne sont-elles pas une excellente excuse pour les importuns, et n'est-il pas clair que tout écrivain est responsable des sympathies qu'il éveille? Ces vers ont été faits pour vous, et si naïvement que lorsqu'ils furent achevés, je me suis demandé s'ils ne ressemblaient pas à une impertinence, et si la personne louée n'avait pas le droit de s'offenser de l'éloge. J'attends que vous daigniez m'en dire votre avis. Tout s'imberbe alors, sur les vieux bancs de chêne, plus polis et luisants que des anneaux de chêne, que jour à jour la peau des hommes a fourbi. Nous traînions tristement nos ennuis, accroupis et voûtés sous le ciel carré des solitudes, où l'enfant boit, 10 ans, l'âpre lait des études. C'était dans ce vieux temps mémorable et marquant, où, forcés d'élargir le classique carcan, les professeurs, encore rebelles à vos rimes, succombaient sous l'effort de nos folles escrimes et laissaient l'écolier, triomphant et mutin, faire à l'aise hurler tribouler en latin. Qui de nous, en ce temps d'adolescence pâle, n'a connu la torpeur des fatigues claustrales, l'œil perdu dans l'azur morne d'un ciel d'été, où l'éblouissement de la neige guettait l'oreille avide et droite, et bu comme une meute l'écho lointain d'un livre ou le cri d'une émeute? C'était surtout l'été, quand les plombs se fondaient, que ces grands murs noircis en tristesse abondaient, lorsque la canicule ou le fumeux automne irradiait les cieux de son feu monotone, et faisait sommeiller dans les sveltes donjons les tiercelets criards, effroi des blancs pigeons. Saison de rêverie, où la muse s'accroche pendant un jour entier au battant d'une cloche, où la mélancolie, à midi, quand tout dort, le menton dans la main, au fond du corridor, l'œil plus noir et plus bleu que la religieuse, dont chacun sait l'histoire obscène et douloureuse, traîne un pied alourdi de précoces ennuis, et son front moite encore des langueurs de ses nuits. Et puis venaient les soirs malsains, les nuits fiévreuses, qui rendaient de leur corps les filles amoureuses, et les font au miroir, stérile volupté, contempler les fruits mûrs de leur nubilité. Les soirs italiens de molles insouciances, qui des plaisirs menteurs révèlent la science, quand la sombre Vénus, du haut des balcons noirs, verse des flots de musc de ses frais encensoirs. Ce fut dans ce conflit de molles circonstances, mûri par vos sonnets, préparé par vos stances, qu'un soir, ayant flairé le livre et son esprit, j'emportai sur mon cœur l'histoire d'Amaury, tout abîme mystique est à 2 pas du doute, le breuvage infiltré, lentement, goutte à goutte, en moi qui dès 15 ans vers le gouffre entraîné, déchiffrait couramment les soupirs de René, et que de l'inconnu la soif bizarre altère, à travailler le fond de la plus mince artère. J'en ai tout absorbé, les miasmes, les parfums, les doux chuchotements des souvenirs défunts, les longs enlacements des phrases symboliques, chapelets murmurants de madrigaux mystiques. Livre voluptueux, si jamais il en fut, et depuis soit au fond d'un asile touffu, soit que sous les soleils des zones différentes, l'éternel bercement des houles enivrantes et l'aspect renaissant des horizons sans fin ramenassent ce cœur vers le songe divin, soit dans les lourds loisirs d'un jour caniculaire ou dans l'oisiveté frileuse de Frimaire, sous les flots du tabac qui masque le plafond, j'ai partout feuilleté le mystère profond de ce livre si cher aux âmes engourdies que leur destin marqua des mêmes maladies, et devant le miroir, j'ai perfectionné l'art cruel qu'un démon en naissant m'a donné. De la douleur pour faire une volupté vraie, d'ensanglanter son mal et de gratter sa plaie. Poète, est-ce une injure ou bien un compliment? Car je suis vis-à-vis de vous comme un amant en face du fantôme, au geste plein d'amorce, dont la main et dont l'œil ont pour pomper les forces des charmes inconnus. Tous les êtres aimés sont des vases de fiel qu'on boit les yeux fermés, et le cœur transpercé que la douleur allèche expire chaque jour en bénissant sa flèche. Baudelaire du Faïs, 14 quai d'Anjou.